cinta nggak cukup ya kan? Cinta aja sih nggak cukup. Tapi nggak begitu juga. Gua lahir dari ibu gua yang waktu kawin dijodohin nggak pakai pacaran, buktinya awet sampai sekarang. Awal ibu dan bapak gua nggak bicara cinta, tapi anaknya bejejer sampai sekarang. Ya itu dulu, kalau sekarang kan perlu ada fulus. Sedangkan kita kan nggak punya duit untuk ngerayu cewek itu. Gimana caranya dong? Gua mau coba nggak pakai uang, bagaimana caranya? Wah, mendingan lo ngerampok aja. Kan dapat tuh duit. Entah kalau gua dibakar. Nah justru itu yang gua tunggu-tunggu. Biar lo dibakar, jadi nggak ada saingan. Gua sendiri yang maju. Dapat kan keponakannya Pak RT? Kalau gua kecil pendek dibakar nggak ada abunya. Kalau lu gede tinggi dibakar abu semua. Ini baru ini jatah gue. Hai. Abah. Masjid di sini di mana Pak? Oh, jauh di desa sana. Musola bagi karyawan? Kalau Ustadz Jaka merasa perlu untuk membangun apa, tinggal bilang saja. Tanah di sini masih luas. Untuk membangun masjid atau apa saja, silakan. Mari saya kenalkan kepada karyawan di sini. Ayo. Para pekerjanya sedang berada di laboratorium sebelah dalam. Dan sebagian lagi karyawannya ada di lapangan. Pimpinan laboratorium sini namanya Pak Insinyur Munir. Saya kenalkan, dan Ustaz Jaka silakan duduk dulu. Sebentar. Pak Munir. Halo, Pak Munir. Pak Insinyur Munir itu sebetulnya orangnya baik. Tapi Ustaz Jaka harus sabar dengan omongannya. Insya Allah. Waduh, Mas. Itu sangat perlu, Mas. Apalagi saya ini ahli dalam bidang perjodohan. Anaknya Pak Haji Rojak misalnya. Nah, kayaknya mulai ada titik terang nih. Oke, kalau begitu langsung saja kita bicara bisnis. Ayo, Mas. Ngapain tuh mereka mau kesini? Bobby. Tenang aja, Bos. Biar gue yang ngatasin, eh. Lu sini aja, Bos, ya. Pada mau kemana nih? Apa Anda? Hah? Pengkhianat? Jilat! Sabar, sabar. Urusan sama kamu teh nanti dulu. Sekarang kita punya urusan sama si Robi. Ya. Sabar, sabar, sabar dulu. Tenang. Kenapa Anda? Hah? Anda mau menghalangi kita berdua? Waduh, ini pasti salah sangka nih. Asal lo tahu ya, gua deketin Robi karena mau ngebantu lo berdua.